Lungdam hang ei, Topa thupha. Khatvei leuleu kimu kik thei manin ah lungdam mahmah hang ei, Pasian thupha hi maw. Tukal sung thu tuamtuam zong tampi tak za hang maw. Mi si refugee te a dinga nasem hoih mahmah khat hong si cih khawng zong za hangin a dahhuai mahmah khat hi maw. In tua kawmkal ah, en lai hang. I nuntakna lauhuai maw, nasep silbawlna mawtaw galtawng vive i a, galtawng vive kihi in ah, Pasian in i nuntakna bang hun hia i, kei bang ka ut ah teek sih cih pen thupha sang kisa ing. Khan sih zong om thei mate. Mawtaw khawng tawh sia accident te khanglai pipi khawng kisi thei. Tua mana i nuntakna bangtan om ding thei khang maw. Bangbang hi ta leh i nuntak tantan Topa a muang a belte i hih ding thupi na sa uh hia? In lungdam huai e. In Topa thupha hi. Tham loin i phawk i mangngilh thei lo online pana ong en, ong Zomi khempeuhte tungah mun tuamtuam, gam tuamtuam, state tuamtuamte pan nong naisak uh teh lungdam mahmah ei. I mun khata om khawm mangah Pasian thu kikom khawm thei. Mawtaw sungah zong i phone sungah Pasian hoih mahmah ta maw. Thuman thutak kiza nop le huih lak a nak tam. Koi zong, koi zong ngai ding i hiam? A nuihzak kua i ngaih nop le koi a kua gen ngai ding, a zak nop i gen i ngaih nop le kua ngai ding. A puak gamgam i, a nop mel lo i zak nop le koi a ngai ding, tua ei thu maw, huih lak a om tek ci ni maw. In ei deih tel ding ci ni ei. Tuni a i lesson sin ding pen i puata bei dekdek ta, 12na, Oneness in Christ, a buppi in Topa Jesu sungah pumkhat hihna cih ahi aw. Aw. A buppi in a gen pen Topa Jesu sungah kipumkhatna cih thulu hi in, tua lakah a keke a i gente tu-in a 12na ding kuata mai kuata teh kuata bei dih ta maw. In 2019 ah kuata thak hong kipan ding cih hi in, tua takah Topan hong nuntaksak lai leh i kumto zel ding lesson kuata thak a ding bang thupi tuak tak hi ven. Hi takah i Mangmuhna thubu hi leh kilawm kum thak a ding maw, January kha a ding in lesson khatna le lesson nihna hong kipia in, lesson khatna a thulu pen The Gospel from Patmos ci limlim maw. Patmos, Johan Mangmuhna pan hong pan dingin a lesson a nipi kik pen Among the Lampstand ci-in, Among the Lampstand, khuaimeite lakah a cih kua, Topa Jesu vak ahi ve, Topa Jesu thu gen ding hi in a, Gospel from Patmos, Mangmuhna thu sin ding hi ngelngel hang in a, nak thupi maw. In tua zong kuata nipi khat bek om lai maw, hia. Tua nipi pen nipi 12na hi in, Church Organization and Unity, pawlpi kiphuh dan le kipumkhatna ci. Organization pen kiphuh dan in tuat leng, organize maw, kiphuh dan. Pawlpi kiphuh dan le kithukhatna cih pen in a taktak a pawlpi a kiphuh dan khat om ahi na. Leitungah pawlpi bangzah om? Nih bek om. Biakna bangzah om? A ut le tampi om kha ve. Tam mahmah inteh. Ahi hang tuate khempeuh nam bangzah a kikhen? Nam nih bek. Pasian a le dawi a, Pasian a le gulpi a, vantung gam le hell, Jesu le dawimangpa, nang koi zaw tel ding? Aw, Biakna nam tampi om lo, nam nih bek hi ei. Pasian a hi kei le dawi a hi ding ahi aw. Na omna ki-en pha in. Pasian a hong hi kei kha leh dawi a hi dingin kang ding na hi aw. Mangmuhna 14 a i limtaka a gen maw. In Topa Jesu in leitung hun nai ta ahih mana a nungzuite a hilhte ama gam kiphuhna pen itna tawh kiphut gam khat hi in, kiniamkhiatna tawh a kiphut gam khat hi in, tua mana Mate lian 20, a neu 26 le 27 ah Topa Jesu in a nungzuite kiangah na gen e. I maw, note tua bang na hi kei ding uh hi. Hia Zawmahte ki-ukna pen gamtat lua in a uliante, a siate, a zalian zadeuhte in thu nei in a kawng gah, a kawng dom in mi sawl in lezep in sawl i Kawlgam khawng ah zong uliante na sem ngei maw, lezep phiupheu a pai kawikawi a sawl hi lo hiam mate. Ahi hangin Topa Jesu tua hi lo, vantung gam ki-ukna zong tua hi lo in kilehbulh sitset in ah vantung gamah note tua bang na hi kei uh hi. Note lakah a lian nuam peuhmah na nasem uh hi ding hi. Note lakah milian ahi nuam peuhmah na sila uh hi pelmawh ding hi, ci hiau ahi ve. Tua manin upna, gupkhiatna pen upna hanga gupna ha ngah ding bek hi hang. Gupna pen i gamtatna tawh kingah hi lo. Thukham zihna tawh kingah hi lo. I upna tawh, i upna pen amah in Topa Pasian in i gamtatna teng khempeuh hong um hi ci-a hong san leh hehpihna tawh a khawn khonga gupna hong pia ding hi in Efesa lian 2 neu 8 ah gupna ngah khempeuh pen hehpihna hanga gupna kingah hi. Tua pen tua hehpihna pen Topa Jesu hong piak hehpihna hang bek hi. Tua in gamtat bangzah taka na om hangin Topa in thu um in hong ciapteh kei leh a mawkna veve hi ding hi aw. Tua manin Topa Jesu in Johan a lian 14 neu 15, kei nong it leh ka sawl mang o, if you love me, obey me. Kei kong sawl ka thukhamte zui o, ci lel ahih teh. Tua pen i theih ding maw? Pasian thukhamte zuih hak ahi a, zuih baih. Johan masa lian 5 sungah dong le hang Johan Pasian thukhamte zong haksa het lo hi, ci mate haksa lo ahi kei. A hang dawimangpa'n bang ci ai, Pasian thukhamte kizui zo peuhmah lo ding hi. Zuau sansan, zuau dumdum. Topa Jesu in zuih zawh luat ding hi ci-a hong lak kik in dawimangpa a zuauna khempeuh Topa Jesu in hong lak hi. Gupna ngah nang bel upna hang bek hi. Jesu i upna hang bek tawh gupna kingah ding hi. Ahi hangin i kamah Jesu ka um hi cihna pen dawi gilote in zong um in a lim uh hi ci ahi na. Tua ahih manin um hi cih pen ken ka um hi na cih sang Topa Jesu in hong um hi a cih ding thupi ahi na. En Donald Trump i theih thupi loin Donald Trump in ei hong theih ding thupi na ci na uh a. Donald Trump bel en thei zawzen, mu pahpah kei, a mel thei mahmah. A hang Donald Trump in ei nuntakna thei kha lo. American kumpipa ahi hang ei i nuntakna hih lai-ah Indianapolis ah pastor lianpa om hi cih bang aman hong thei hi zen leh hih kimate mai-ah kisak thei huai dih ven maw? Ken bel thei bilbel, aman hong thei lo maw? Tua tawh kibangin Topa Jesu en i theih sang aman hong theih ding thupi na ci na uh a. En ka um hi sepselep i cih sang aman kei hong um hi ei a cih ding thupi na ci na. En kei ka um hi sepselep i seidei phialte ta zongin Topa Jesu in bang ci ai, Mate lian 7 neu 21 ah, Topa, Topa hong cite, vantung gam tung peuhmah kenteh, vantungah a om ka Pa deihna bang a gamtate bek tung inteh. Tua ni ciangin mi tampi takin, Topa, Topa, nangma min tawh dawite hawlkhia hi lo ka hiam? Nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hiam? Nangma min tawh cina damsak hi lo ka hiam? Hong ci ding uh hi. Tua ni ciangin i maw, kei note cikmah in kong thei kei hi. Mawhna a hihte aw, kei kiang panin taikhia un ka ci ding hi, ci ahi na. En um hang i cih sang Topa Jesu in hong um a cih ding thupi maw? En um hang i cih maimai pen, ka piangthak cih khawng pen thupi lo zaw mahmah in, Topa Jesu in piangthak hong cih ding tua thupi maw? Nang le kei in ka piangthak cih mawkmawk bel i lawi guk nop man zong thei a, i a guk nop man zong thei a. Midang nidang a, ni nan phalawng tamu ka pai lai a, tangval no khat lawi gugu, lawi gugu in, midang khempeuh in tei a ciang a kihta in tua pa a om nak le lawi kem uh, tua pa om ei, vak ei, kici in. Tua ni khat ni a tua pa in nuam lo ahih ciang a, ka gangpi, Pa Vung a kici khat, ka gangpi kiangah, ei Pa Vung ei, ka piangthak ei, ci in a, piangthak ei, tua pa piangthak ahih ciang gu nawn kenteh ci in lawmten a lawi khah kik in gu leuleu in. Piangthak cih khawng, ka piangthak cih khawng a taktak a i guktak nop man khawng, i siatna i sel nop man khawng hi thei maw? Ei piangthak cih kammal zavei i gen hang Pasian in piangthak hong cih kei leh kilamdanna nei kei e. Pasian in piangthak hong cih khiatna pen hong um hi a cih leh gupna kingah ding hi lian ei ve. Johan a lian 17 a neu 3 ah en le hang, Topa aw, Topa Jesu in, Pa Pasian nang hong theihna le Tapa Pasian hong thei mite nuntak tawntungna hi ci zen ahih ciang a. Tua manin Jesu i upna bekin gupna ngah nading hi. Jesu i up pen aman um hi hong cih leh ei kuama pau kul lo a nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua manin salvation, gupkhiatna, tatkhiatna pen upna hang bek hi, hi ci. Pawlpi, tuni-a i sin ding pen pawlpi. Pawlpi bang hang kul? Pawlpi a kulna pen Topa Jesu in pawlpi pen ama pumpi bangin na genteh hi. Ama pumpi bangin Topa Jesu in pawlpi na genteh hi. A khut, a khe, a mit, a bil, a nak, a kam, a khe, a pumpi a om bangin i pum tungah omna khempeuh in kimanna nei ahi ve. A gentehna in i mitmul khawng kimanna nei kenteh ci-in mawk met dih ve uh a, piang lo maw. In amau sep kibang lo bekin amau hih theih kibang loin, ahi hang a vekpi-a tua teng a kigawmteh pumpi ahih bangmah in pawlpi zong Topa Jesu pumpi hi ci zen ahi ve. Tua manin a theih, i theih ding khatah pawl sungah i pastor pa thupi pen het lo hi aw. I elder pa zong thupi pen lo hi aw. A thupi pen om lo hi aw, i vekpi-a kibang. Hia lai-a nupi khat, hia lai-a naupang no khat, hia lai-a tangval no khat, hia lai-a papi khat, a vekpi in, i vekpi in i kibang, kibang. Kimanna khat tek nei. Tua pen Topa Jesu khut le khe hi ci-in ah limtaka na gen ahih manin i pawlpi a thupi dan maw? Pawlpi om loin bang ci, i kim i pam kitheh zo peuhmah lo ci ahi ve. I upna pen kitheh thang zo lo pawlpi om loin. Bang hang hiam cih leh pawlpi pen vehicle ci, i engine nei khat mawtaw tawh kibangin na genteh in, tuate om kei leh i thuman thutak kitheh khe lo maw? Galati lian 1 a neu 18 ah amah tua pumpi pawlpi lutang ahi hi. Na khempeuh ama tungah tungnung pen ahih theih nadingin amah a kipat cila le misite pan a suak masa pen hi Topa Jesu hi. Pawlpi sutte zong Topa Jesu nuntakna sut hi hang. Topa Jesu hong om lo hileh ei lametna khat beek om lo, thawhkikna om lo, vantung kahna, nuntak tawntungna om lo. Topa Jesu a om manin i si hangin thawhkik thei, i thawhkikte nuntak tawntungna ngah kik thei. Topa Jesu hong sih manin Adam in mawhna hong bawl hang, Jesu in hong sih ciangin mawhna bawl lo a Adam le Eva a nuntak paisuak sangin mawhna hong bawl a Jesu hong sihte i ngah kik ding hamphatna pen lianzaw hi ci zen ahi ve. Na tel uh hia? Tu laitak a mawhna a bawl lo leitung ah mi tampi tak, leitung dang tampi tak omte khempeuh sangin mawhna hong bawl a Topa Jesu in hong tat, hong sih ciangin gupna i ngahteh tua mite khempeuh sangin kihampha zaw hi ci hi aw. Jesu hong sih zenzen hampha lua, Jesu in hong tat zenzen nuamhuai lua. Efesa lian 1 a neu 22 ah en le hang, amah tua pumpi pawlpi lutang ahi hi. Na khempeuh in ama tungah tungnung pen ahih theih nadingin. Hi takah, Efesa lian 1 a neu 22 ah, Pasian in na khempeuh ama khepiak nuai-ah koih a, Topa Jesu khepiak nuai-ah koih a, pawlpi adingin amah na khempeuh tungah lutangin seh khinin, tua pawlpi pen ama pumpi hi a, na khempeuh, lam khempeuh ah a cingpa a kicinna hi. Tua pawlpi pen ama pumpi hi. Tua manin i pawlpi mi tampi takin hong kikhawm thei dah ning e, ka inn ah na kikhawm ning he. Hi mah e. Ahi hangin pawlpi pen Jesu pumpi hi-in biakinn sungah i pai in khiatna nei ahih manin biakinn pai tangtang ni aw. Biakinn sungah i va lut pen in khiatna nei. Khatvei ni ciangin biakinn ah kikhawm thei nawn lo a, gampalak a i tai hun zong om kha ve. Ahi hangin tua masiahsiah biakinn a kipai theih laisiah biakinn a tung tangtang le a tung tangtang lo hong kibang kei leh, Pasian thupiak phapiakna kibang kei leh hong kibang lo mawk dingin hong kibat lohte i phawk ciang zekai ding ahi na. Efesa lian 5 a neu 23 ah na sim uh hi takah en. Tua pen pawlpi lutang pen Jesu hi. Nupa kal ah zong zi lutang pen pasal hi. Zi in pasal thu mang dingin, pasal in zi it ding ci. I a vekpi a kikhui khawm na ci na uh a, pawlpi sungah kikhui khawm, innkuan sungah kikhui khawm. Topa Jesu a om leh kipumkhatna, kithukhatna om. Jesu a om kei leh kipumkhatna cih bang om thei kei maw? Tua manin hi takah Efesa lian 5 a neu 23 pan 27 ah i innkuan vai tawh na genteh in kithukhatna, kithumanna, ki-itnate maw? In tua mana a thahat pente zong a thanem pente i panpih ding kisam. In i thanemna om tek e, mi khempeuh, i siapa, i elder pa, i upa pa, a kua, i nu i pa, a vekpi in thanemna kinei ciat, tua teng khempeuh kihuh, kipanpih, kitelsiam kul na ci na uh a. Tua loin hiah, the strongest will protect to be the weakest. A thanem penpen nu, a thanem penpen pa zong a thahat penpen pa in i dan i kep ding kul hi. Topa Jesu nambat khat ah i koih kei leh i deihna kicinna om het lo ding hi ci ahi ve. In Jesu i lungsim sungah nambat khat ah i koih leh bek i kitangsapna khempeuh cing ding hi. Servant leadership, gentehna in, kiniamkhiat a makaihna tawh kisai bang, Lai Siangtho sungah Topa Jesu in tamveipi na gen maw? Marka a lian 9, neu 33, 34 khawngah zong sim lehang, amaute in Kapernaum a tung uh hi. Inn sungah a om laitakun lampi-ah a kiselna uh bang hiam ci-in amaute a kidong uh hi. Ahi hangin amaute lakah a lian pen kingaihsun kua hiam cih thu kiselna zong a piang hi. A kisel uhna uhah kua lian pen ding hiam cih thu tawh kisai ahih manin a dai uh hi. Gen ngam lo maw. Topa Jesu in za hi ve, kua i lian pen tam, ei teng lakah kua i gol pen tam ci kei maw? Tu laitak leitung omdanin maw, mi khempeuh in a lian pen ut, a makai ut, a bil pen ut, a siam pen ut, tua pen za ahih teh inn a tun uh ciangin a dot hangin kuaman dawng nawn lo hi. Luka a lian 9, neu 46 ah nungzuite in amaute lakah kua lian pen ding hiam ci-in a kisel ngeingai uh hi. Topa nitak an nekna zong Judas Iskariot le Johan kituh lai maw? A taklamah tu ding kituh in, a taklamah kuan ngah hi Johan in, a veilamah kuan ngah hi Judas Iskariot in, a vekpi-a Jesu kiangah kumpi hong suang ngel ding ahih teh, a zom dingah kituhtuh dan uh hi. Tua manin Judas Iskariot bangin kumpi suak lua zen ding ahih ciangah hih teng lah mi hai vive hi a, nga beng lomtang ahih ciang ken ulian ngah ngelngel ning, hih Judas kumpi hong suak le ci ahih mana Topa na nungzui ning, na paina khempeuh ah. Topa Jesu in a lungsim thei in bang ci ai? Ngia in zong kua nei a, vasate in zong singkungah bu a nei uh hi. Ahi hang mihing tapa in a lutang ngak nang mun a nei kei hi ci ahi na. Bang a cihna? I maw, nang na lamet dana bel kei kumpi suak dingin ka nuai-ah om ding ci-a lamen hi ve cin maw? Kei na up bangin kumpi suak lo ding ping a ci ahi ve. A nungzui ngei in a tawpnate zui suak zo loin guyawkin si ahi na, gilpi tam a si. Luka a lian 22, a neu 24 ah zong tua mah ci, amaute lakah a lian pen a kingaihsun kua hiam cih thu kiselna zong piang hi. In Mate a lian 20, a neu 25 pan Jesu in a vekun sama Galilee-te, gamukte, a nuai-ate kiliansak uh a, uliante uh amau tungah kithuneisak mahmah uh hi. Gentile-te, lawkite, note in tua bang na hi kei un, note lakah a lian nuam peuhmah a nasem hi ding, note lakah mapi a hi nuam peuhmah na sila uh hi pelmawh ding. Mihing Tapa midangte ama nasemsak dinga hong pai hi lo. Midangte a ding a sem ding le mi tampi that nading, ama nuntakna a pia dingin hong pai hi ci Jesu in a vekun sama Gentile-te i gamukte in a nuai-ate tungah kiliansak a, a uknate uh amau tungah kithuneisak uh hi. Note tua bang na hi kei ding uh hi. Note lakah a lian nuam peuhmah na nasem uh hi dinga, note lakah mapi a hi nuam peuhmah na sila uh hi pelmawh ding hi. Mihing Tapa midangte ama na semsak dinga hong pai hi lo. Midangte nasem ding le minam tampite gum dinga hong pai hi. Hih laitakah Greek-te in nasem, servant cih pen diakonos ci-in, tua ciang slave, sila cih pen doulos ci ahi ve. In hih lai-ah a nih in bangbang a kicih kammal a kizat hangin, khat tungah khat in thu nei ding cih pen Pasian phal hi het lo hi, ci ziau ahi ve. Kiliansak cih limlim Pasian phal hi lo hi. Pasian deih hi lo hi. Galpa, dawimangpa deih bek hi. Inah, kipumkhatna kep nading tawh kisai a thupi in Timote kiangah Paul in hilh phadeuh inah, Timote nihna sungah a lian 2 a neu 15 bangah sim lehang, maizumna om lo thutak thudikin a zang a santak nasempa bangin Pasian tungah na kipiak theih nadingin na hih theih tawpin hih in ci ahi ve. Hanciam theih om dan ahi ve maw? Tua i hanciamna pen upna hong sansak le hehpihna tawh gupna a kingah ding ahi ve. Tua manin i kam bek tawh ka piangthak hi cih khawng le i kam bek tawh ka um hi cih khawng peuhmah hih leitungah popular mahmah ta. A taktakin tua pen Pasian deih hi lo maw? In na hanciam kul, hahkat kul, Philippi sungah zong gupna na ngah nadingin lau in, ling in, Pasian bel in ci ahi na. Hanciam kul, i hahkat kul, tua pen upna hong sansak. Titus a laikhakna, Titus a lian 1 a neu 9. Amah in midangte thu upna man tawh hanthawna a langpante a nial theih nadingin a kihilhsa a muantak thupuak kiptakin a len pelmawh ding hi. In thupuak kiptaka let kul, ut bangbanga om ding hi loin kiptaka let kul, hoihtaka up kul. Jakob le vantungmi kilai e, vantungmi in hong khah ta o, khuavak ei, thupha nong piak mateng hong khah kei ning. Tua bang upna pen len geigoi, len piatpiat, khah nuam lo, tua pen ei thupha i ngah masiah ei hih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh i ngeina kibang lo, minam khat le nam khat kibang lo, i gam khat le gam khat kibang lo te nangawn innkuan khatah i om theih nadingin a kibat lohnate paikhia i gawm theih ding. Timote nihna a lian 4 a neu 1 panin sim leng leitung beikuan cianga thupiang ding pawlkhat na nei no leh Pasian mai le misite le mihingte thukhen ding pa Khrist Jesu mai-ah hong kilat nading le a gam pualamin hih nasep kong guan hi. Thu hilh in, a hun ahi a, a hun ahi kei zongin kingsa in om in, kuhkal tak le kidawm mahmah kawmin lamlakah bawlpha in, tai in, hanthawn in, a hangin mite in thu up bucing cimtak hun hong tung ding hi. Tua sangsikin amaute lunggulhna tawh kituakin a bilthakna uh tawh kituak a zaknop thu le thu a gen ding amau kiangah sia tampitak a kaikhawm ding uh hi. Amaute in thutak le ngaihsan, thutak le ngatsan ding uh a, phuahtawm tangthu amah lamah a nga ding uh hi. Tuhun ciang thuman thutak kiza nuam khol nawn lo. A ciamnuih siamte, a nuihzak a bawl theite, tuate kingai ta. Thutaktak a cia a siate uh zong deih khol lo thei. Amau deih siate pen guaihtawm, amau guaihtawm, a zaknop, amau a phat, amau a lungdamsak kammalte a gen thei siate guaihtawm ding uh hi. Timote in limtak a hong gen khin hi. Ahi hangin Peter masa a lian 4 neu 17 ah Topa Jesu in thu khen hi aw. En aw, Topa Jesu pen honpa hi, gumpa hi, hehpihna hong piapa hi, hong maisakpa hi. A tawpna thukhenpa zong hi aw. Thukhenpa zong hi aw. Mangmuhna sungah en un, a manlangin kong pai ding hi. Mi khempeuh a gamtatna tawh kituakin thukhen dingin kong pai hi. A gamtatna tawh kituak thaman pia dingin kong pai hi. Mangmuhna lian 20 a cina. Jesu hehpihna hong neipa hi, hong gumpa hi, hong tanpa hi, mawhna hong maisakpa hi, hong itpa hi, a gal i hih laitakin a nuntakna tawh hong tanpa hi. A tawpna thukhenpa zong hi, nang mawhna hong khen dingpa zong hi. Mangngilh kei ni maw? Timote masa, Peter masa lian 4 neu 17. Timoti masa a lian 1 a neu 1 ah, eite Honpa Pasian le i lamet Khrist Jesu thupiakna hangin Jesu sawltakpi keimah Paulu in, ci ahi ve. In a vaikhakna Timoti nihna sunga a lian 3 a neu 16 ah Lai Siangtho tawh kisai Paulu in a genna maw, Lai Siangtho khempeuh Pasian humop hi ci maw. Infallible, khial ngei lo, khial thei lo, i tul ngei lo, out of date ci om lo, banga kimang thuhilh nading, tai nading, bawlphat nading, thuman lama pattah nadingin phattuamna hong pia mahmah hi ci maw. In tua mana Timoti nasep pen, Timoti nasep pen bang, nambat khat ah nungzui ding, zui lim ding, follow, zui ding, tuate hilh ding, hoihtaka Lai Siangtho telsak ding. In pawlpi in thukham nei, thukham om loin gam kuaman phut thei lo. Company khempeuh in thukham nei. Gam kumpi gam khempeuh in thukham nei, thukhun nei. Tua manin hih pawlpi, Pasian pawlpi in zong thukhun nei. Tua mana Timoti nihna a lian 3 a neu 16 ah dena i gen, Lai Siangtho khempeuh Pasian humop hi a, thuhilh nading, tai nading, bawlphat nading, thuman lam pattah nadingin phattuamna pia hi. Lai Siangtho lui thei lo, tul thei lo, mi kipilsak ta dingin haksa mahmah, common people ta dingin baih mahmah, telnop mahmah, lamdang lua maw, tul ngei lo hi. Mate lian 16 a neu 19, Topa Jesu in a nungzuite kiangah, tua Peter kiangah, vantung gam tawh tangte nang kong pia hi, leitungah na hen khempeuh vantungah kihen ding a, leitungah na phel khempeuh vantungah kiphel ding hi a ci hi. Vantung i midang Roman Catholic te in literally a lau in tawhtang takpi Peter kiangah pia hi ci-in gen uh hi. Vantung tun theihna, thuman thutak hilh theihna, vantung gam tun theihna lampi i hilh pen vantung gam tawhtang ahi hi. Mate 18 a neu 15 pan 20 ah, nang tungah na sanggampa hong mawh leh pai inla, nogel bek omkhawmin amau khialhna lakin, dawimangpa hai lo in pianthak lai-in ah dawimangpa in i mawhna a bawl khempeuh pen a vekpi-in public mihonpi mai-ah sungkhiasak in, numei khat tawh a mawhna nangawn mipi mai-ah gensak, dawimangpa gamtat. Ahi hangin Pasian in tua bang ding ci lo. Na tungah na sanggampa hong mawh leh na pai inla, nogel bek omkhawmin ama khialhna lakin, na thu hong man leh nang lamah na sanggampa na ngah zo hi. Ahi hang na thu hong man nop kei leh teci nih hiam thum hiam a om ciangin thu khempeuh thu kipsuak ahih manin midang khat hiam nih hiam zawn inla pai kik in. Amaute in thu a man nop kei lai uh leh pawlpi na ko in, pawlpite thu a man nop kei lai leh lawkipa ahih kei siahdongpa bang lel in na koih in. Thutak kong gen in a, leitungah na khempeuh vantungah kihen khempeuh, leitungah na phel khempeuh vantungah kiphel ding hi. Kong gen beh lai-in ah leitungah note nih kithukim a na nget peuhmah uh vantungah a om ka Pa in hong pia ding hi. A hangin keima minin nih le thum kikopin amau thu na nget uh leh amaute tawh tua munah ka om hi. Topa Jesu in mihingte hong it dan, lungkituak a thu i nget leh i laizangah om ci maw. In discipline, thukham, sikan, tua pen Pasian deih hi, Pasian phuh hi, Lai Siangtho in support hi. Tua hi kei leh leitung kikhen thakna, kituam khenna om ding hi. Hih lai-ah mi i mawhsak nang om het lo. Topa Jesu i etteh ding bek hi in, mihing etteh kei o. Na siapa na etteh leh na puk ding a, na nu na pa na etteh leh na puk ding a, na upapa na etteh leh na puk ding a, na lawmpa na etteh leh na kisia ding hi aw. Hih lai-ah Mate lian 7 a neu 1 ah bang na gen a, midangte thu na khen kei un, na khen uh leh no tungah zong thu hong kikhen ding hi. Midangte tungah na khen bang un no tungah zong hong kikhen ding. Note zattehna mah tawh no a zong hong kitehsak ding. Na mittang a singpek lungngai loin bang hangin na sanggampa mittang a singat vui themneng a om en na hi hiam? Nang mit ah singpek om napi na sanggampa kiangah na mit ah ninneng hong paikhiasak ning, bang hang hiam ci thei na hi hiam? Kineihsiampa aw, nang mit ah singpek lakhia masa leteh, tua hileh na sanggampa mit ah lakhia theih nading limtakin na mu zaw ding hi, ci Topa Kha Jesu kammal ahi ve. In midangte i muh, i mawhsak sawmte zong kigen maw, mi kawk leng khat bek tawh en kawk in, li tengin ei hong kawk kik ahi na. In tua mana mi mawhsak lo ding, mi etteh lo ding, mi mawhna gen lo dingin tua pen i kitelsiam mahmah ding, tua hileh Topa deih hi zaw, Jesu etteh ding, Jesu etteh leng kisiang hanhan loin kimawh hanhan ahi ve. Mi etteh lecin kisiang hanhan in, Topa Jesu etteh lecin kinin hanhan maw. Galatia lian 6 a neu 1 pan 2 ah, sanggamte aw, mawhna bawl mi khat a kimat leh a kha mi note in migitakin na phong ding uh hi. Ahi hangin no le no na kikem un, tua hi kei leh note in zong tehna na thuak kha ding uh hi. Khat le khat na van gik uh na kidawn tek un, hih bangin gamta le uh cin Khrist thukham a tangtun na hi uh hi. Topa Jesu i thukham i tangtun nadingin, maw, i tangtun nadingin hoihtaka mi i mawhsak loh ding thupi ding maw. Mate lian 28 a neu 18 pan 20 i theihsa maw. Tua ciangin amau kiangah Jesu pai a, vantung le leitung thuneihna khempeuh kei hong pia khin hi. Tua ahih manin pai unla minam khempeuh nungzui in suaksak un. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na kibaptai unla, kong piak thu khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ding hi. Mate lian 1 a neu 23 ah Topa Jesu hong suahna a gen in ah, Jesu in a sep ding uh baih ding ci het lo. Na sep ding uh baih mahmah ding hi ei ci lo hi aw. Tua mana Topa Jesu upna pen, Jesu i up pen nuam ziau ding, Jesu nungzuih pen nop ngeingai ding ci lo maw kai ve. Topa Jesu in kong khuacik ding, lampi tanzau khat om ding, lampi nuam pen na zuih hang siatna hi ding, lampi kong khuacik pen zui leu cin tawntung nuntakna hi ding, ci-in. Tua manin social club cih khawng, ei pen, i biakinn pen social club hi lo maw. I gualnopna, kipawlna hi lo maw, a thei uh hia? Tua ciangah hih biakinn pen Topa tawh lamton khawmna hi zaw a, Topa tawh lamton khawmna pen nuam mahmah ding hi hong ci lo ahi aw. Kong khuacik ding, lamneu ding, ahi hangin nuntak tawntungna lampi hi, ci hi. Lungdam ei, Topa in a za ngai mi khempeuh thupha hong pia henla, mai Sabbath ciang kimu kik ni.